Доҕоттор, кэм-кэрдии иннин хоту баран иһэрин туоһулуур, дьон бүттүүнэ күүтэр, кэтэһэр, эмиэ да остуоруйа дойдутуттан ситиминнээх, олус күндү, кэтэһиилээх бырааһынньыкпыт Саҥа дьыл бу кыһын уонна тумарык туман быыһыттан ааҥнаан кэллэ. Оттон бүгүн биһиги республикабыт Ил Дарханыгар Егор Афанасьевич Борисовка ыалдьыттыы кэллибит. Егор Афанасьевич, Москва Петровна. Здорово. Добро пожаловать. Это бу үгэс буолбут көстүү. Егор Афанасьевич бу оҕолор сиэннэри анаан сылаай маннык хаар киһини оҥорор. Олох мантан саҕаланар биһи саҥа дьылбыт бэлэмнэниитэ. Оҕолор кыра эрдэхтэринэ, маннык эрдэхтэринэ сиэнэрбин үөрдээри оҥорон баран үгэс буолан манна сыл аайы билиин оҥорор буолан турабын. Сыл аайы бөдөҥөөн иһэр, халыҥаан иһэр, улаатан иһэр. Шарфикта индиалар. Рүмээнньистаах ииннээх лидерэллээх. Аты түһэлээпэллээхпит таткабыт ол ити көстүбэт. Оҕолор төһө үөрэллэр? Үөрэллэр, көрөн биһи маны хаартыка түһэллэр. Били көрөн дохторуттан баар буолуу буола хадара кэтэһэллэр даҕаны. Инэн үчүгэй. Оттон ман саҥа дьылга Прасковья Петровна гирлянда да хуох элбэх эдэлэй онну маннык Билим аныгылы лампа. Билим биһигэр лампа. Уонна бу ото мууһум боллаттан биириэҕэ акварель красканы, гуашь красканы сууйа баран туохтуубут. Тоҥоробут аха. Оннук праздничный настроение диэн маннык манта сааланар аха. Манна тон соболор, балыктар дьэ манна бааллар. Дьиннээх манна биһи кураанах хаһан да ылбаппыт муляж буолбатах кураанах вообще куһаҕан хаһан баҕарар Чакиран дьиэгэ сэргэһэхин. Эн оҕо сааскыттан туох өйдөбүл хаалбытый бу Саҥа дьыл, Дед Мороз, харыйа туһунан? Түмэн Саҥа дьыл аан бастаан эдимин 55 сыллаата. Ол иккис кылаас күүрүнэн хаамай ол холура Саҥа дьылы көрсөр оскуолатааҕы утренникка өйдөөн хаалбытым диэн бу манна Саҥа дьыл оҕонньор кэлэн подарок түҥэтэрин өйдөөбүппүт уонна хаамай бэйэбэр өйдөбүл быһыытынан хаалбыта бу аан бастаан наҕараадабын бу үчүгэй үөрэнээччи быһыытынан грамота ылбытыппын ону өйдүүбүн. Наһаа үөрбүтүҥ буолуо Оттон үөрэн буолла. Но бэйэм ол үчүгэй үөрэнээччибин эрэ куһаҕан үөрэнээччибин билбэккэ сылдьаммын оннук наҕараада тиксэммин оччолорго хайдах оннук өйдөбүл наһаа иҥмэтэх этэ. Ол үчүгэйдик үөрэнэн, куһаҕан үөрэнэн да буолбакка эрэ. Үөрэнэр курдук үөрэнэн, ол гынан баран оннук оценкалаҥҥын дьэ онтон толкуйдугун. Аа бу үчүгэйдик үөрэнэр диэн өйдөбүл баар эбит, үчүгэйдик сылдьар диэн баар эбит диэн бастакы өйдөбүлүм онтон үөскээбитэ. Итини таһынан бу подарок диэн ылыллар эбит диэн онно өйдөбүл аан бастаан онно онно ол подарокка өйдүүбүн плитка шоколадка баар этэ икки яблоко баар этэ. Уонна аҕыйах туора эмиэ конфеттар бааллар этэ. Саамай туохха үөрбүккүнүй? Оттон шоколадка үөрбүтүм. Уонна ол яблоконы аан бастаан көрбүтүм онно. Өссө дии. Ол гынан баран хадара баста көрбөр били оччолорго шоколадын үчүн билэ сылдьар дьоннор бастаан шоколадка хадарым. Онно өйдөбүл баар буолан хадара хаҥа дьыл үчүгэй баатык бастакы иҥэ хаалбыт. Оту Дед Мороһу көрөн баран туох дьаһанаабыккын? Оттон Дед Мороһу көрөн баран вообще туох да өйдөбүл суох. Бу тымныы оҕонньор кэллэ диэн эҕэрдэлээтэ, хаҥа дьыл кэллэ, оҕолорго сүөһү кэрэни баҕарда диэн онно бу уотун атын иһиттэн кэлбит диэн өйдөбүл баар чудо үөскээбитэ бу сыл аайы хатынары тиийэн кэлэр, эҕэрдэлиир уонна баран хаалар диэн. Баран хаалар. Аны били кыра кылаастарга сылдьан дьэ били Саҥа дьыл кэлэр үһү ол онтон ыла дьол кэмтэн ыла уже кэтэһиилээх Саҥа дьыл оҕонньор кэлэр үһү. Аны хайдах кэлэрин, аны ол аны үчүгэй баайы арылыы сылдьар Хаарчаана кыыстаах булар. Аны ол үчүгэй аны ким ким оонньуурун, ким ону толорорун билбэппит. Ото бука сирийдэххэ учуталларгыт буолуо. Оттон буолуо, бастаан хайдара туораттан кэлбит, уотаатан иһиттэн кэлбиттэн өйдөбүл баар. Маскарадтаах этиҥ да? Бэһис, алтыс кылаас кылы маскарадым уот. Онто? Оттон кэнники дьэ маскарадтанан бу кылааска дебют турбута, оҕолор бары маскарадтанаат диэн, онтон пионердар, онтон комсомоллар ирдэбил быһыынан туруллан дьэ маскарадтанаат, маннык көстүүмнэнэҕит диэн. Ону мен хайдара оччолорго били хаахымытынан дууматынан үлүһүйэр буоламмын хайдара өйбөр нар хаахымат булар баҕа иҥэ хаалбытын. Ол онно холобура дьэ били хаахымат маскараап буолаарым хаахымат доскатын инниэ кэнниэ кэтэн баран били хоруол бэргэһэтин или ферзь бэргэһэтин кэтэн бэргэһэ оҥостон оннук кадары торуоскаланан улахан үчүгэй маскараат оҥостубут курдук сананар этим. Хата оригинальный боевиччы. Кэнсиэрин бөҕөнү оҥороллор ити дьулһаҕына эн кыттар этиҥ дуо? Ити художественная самодеятельность диэҥҥэ төһө сыстар этигини? Оттон мин ол туох да талааным суох. Ыллаабаппын даҕаны, үҥкүүлээбэппин да гынан баран ол кылааһым дьэ били ноҕурууска биэрэннэр сыаҥкаларга кыттар этим. Аны ол холобура биир сыаҥкам диэн ыстаабыккын эрэнимэ, ыйыстыбыккын эрэн диэн темаҕа онно ол холобура булчут буолан куобах өлөрөн онтон ол дьэ куобахпын өлөрбөккө туран били куобаҕы көрөн хаанан кыҥаан тураммын дьаһаныыбын бу куобаҕы өлөрдөхпүнэ хайдах буолуохтаахпын туһунан ону кэпсиибин. Ол кэпсиибин ону дьэ бу куобахпын өлөрдөхпүнэ тириитин маннык гыныам этим маннык гыныам онтон дьэ онтон маннык буолуо оттон байыам тайыам онтон оҕолонуом бурланыам дьэ оҕолор таххан мастык ыстаан инниэ хаһытам диэн хаатабыппар куобаҕым бараалар. Оннук ис хоһоонноох сыаҥканан ол бастакы биир улахан тан улаатан бараммыт саҥа дьылы көрсөрбөр онон киирбиппин өйдүүбүн. Эппиэтинэстээх пай оруол эбит. Да, тон онутан оруолун оонньуурбар хайдара чэпчэки курдук этэ. Ол гынан баран тематын аһан кэссиирбэр онно ыарахаппытым. Бу ыстаабыккын эрэнимэ, ыстыбыккын эрэн диэн быһааран биэрэргэ. Саҥа дьыл түүн ийэҥ төһө ас астыыр этэй? Кырдьыгын эттэххэ, биһи дьиэ кэргэн элбэх оҕолоох ыал этибит, биһи аҕыс оҕобут. Онно мин ыал улахан оҕотобун. Ону ол ийэбит холобура аҕабыт тыыннаах иһин бу бырааһынньык Саҥа дьыл кэллэ диэн бары түмсэн устугулары буллахпытына аҕабыт өлбүтэ гынна кадыр кыамма курдук буоламмыт ол Саҥа дьылы просто чэйдээн маннык бэрэски буһаран ас астаан традиционно сиир аспытын били элбэҕи буһаран бэлэмнээн бырааһынньык курдук тэрийэр этибит. Тотоойутук. Тотоойук диэн. Онтон атын күннэргэ онтон онтон ордук мин хаҕана мин оскуоланы бүтэрэн барыах буолла оннук этэ онтон мин кэннибиттэн дьэ били оҕолор уже көлүөнэ уларыйан бырааттарым болустарым уже бэйэлэрэ бу хаҥа дьылы көрсүү бырааһынньык маннык диэн уже үгэс курдук бэйэлэрэ тэрийэн оҥорор буолбуттар этэ. Дьиэтигэр харыйа туруорар этиит дуо? О, Чурапчыларга харыйа диэн суох. Даже тиити туруораллар этэ. Потому что биһиэхэ харыйа диэн мас суох. Бэс, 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 бэс эмиэ суох. Ону буоллаҕына дьэ ол ким кыахтаах ханнары куорат таһыттан дуу, Амма сүнньүттэн дуу оттон булан таһаараллар этэ. Оттон оннугу кыаммат дьоннор дьэ ол этэргэ дылы оччолорго искусственный елка диэн суох буолар этэ. Ол иһин дьэ маһы араастаан киэргэтэн оҥорор буол. Оонньуурун Оонньуурун буоллаҕына өксө бэйэҥ оһута. Бэйэҥ оһута мин өйдүүбүн оттон баатаны дэлби хаар буолан оҥорон ыйыыр буолар этибит. Уонна оттон били кумааҕыттан кырыйан, кумааҕыны килиэйдээн оннук оонньуурдар оҥорон ыйыыр буолар этибит. Оттон ити таас оонньуурдар иннэр били оччолорго барыта уочарат, барыта былдьаһык буолар этэ. Онно барыта собуон аһылла сытар оннук оонньуур баарын төрүт өйдөөбөтөм. Оны туусуна хаҥа дьыл туһунан өйдөбүлгэ мин биир өссө сойбутум диэн баар бу хаҥа дьылы оскуола уонна дьиэҕэ көстөрү булаттан өссө арыт улааппытым гынна аҕам тэрилтэтигэр корпоративнай хаҥа дьыллааһын диэн баарын билбитим. Онно дьэ били оҕолорго тэрилтэ үлэһиттэрин оҕолоругар утренниктэн тэрийэннэр ыҥыран сырыттым. Мин уже улаатаммын онно хаҥа дьылга ол елка активно кыттааччыларга бырааттарбын балыстарбын илдьэн сырытынар этим. Ону били корпоративный елканы били баай булар. Подароктары били тэрилтэ гэнэ булан кадары оскуолада ботуччу яблокота диэн били оччолорго Болгарияттан консервалар кэлэр буолаллар этэ. Ол олору дьэ уган бартын бэлэмнээн шө баатык тэрийэн ыытар буолла. Компоты диye. Компот, джем, барыня. Эһэ Прасковья Петровналыын студенны дьаныал буолбуккут. Ону бииргэ саҥа дьыллаабыккыт дуо? Оттон дьэ дьыллаан булаат. Онно хайдах этэ дьэ бастакы Оттон бастакы билсэ доҕордоһо дьоммут аны чаана дьиэ табаарыстарбыт бааллар да. Онно ылар этибит. Онтон ыал буолан баран бастакы ымыты чаана дьиэ ылбыппыт эмиэ. Ол онно Мас дьиэ да? Новосибирскайга мас дьиэ, Волочаевскай диэн балайда үөрэнэ сылдьыбыттар аах илгэ онно хаҕа дьылы үчүгэй баҕа кып-кыра елканы ылан оччолорго елка баар тураран кып-кыра гына үчүгэй баҕатык киэргэтэн хайдары бэйэбит уже самостоятельно ыал буолбут дьоннор туруоран киэргэтэн кыра да буоллар оонньуурдаан хаардаан симээн бу туһунан ыал буолан оҥостон хайдары астанан үчүгэй баҕатык дуоһуйа ол ол дьиэҕэ хаҥа дьыл көрсөн Оттон ол кэнниттэн каникулларга баран кэлэн дьоммутугар ыалдьыттаан хайаан Салҕыы диэн. Ээ, Онтон бу Чурапчыга кэлэҕит, холобура кыргыттаргыт күн сирин көрөллөр, ону оҕолоргут туһугар диэһиги тэрийэр курдук буоллаххыт дии. Чурапчыга кэлэн бараммыт, оҕолорбут эрэ туһугар, бута биһи Чурапчыга кэлбит дьон, төрөөбүт дойдубутугар кэлбит дьоннор атаспыт, доҕорбут элбэх этэ. Түмсэр өйдөбүлү үөскэтэр бырааһынньык быһыытынан биһиэхэ ыһыаналлар буолан, биһи балай даҕаны оннук Чурапчыга киэҥ өрүттээхтик хаҥа дьылы бэлиэтиир этибит. Уонна били корпоративнай тэрилтэн бырааһынньыгар буллаҕына бэйэн халайааччы буоламмын тэрилтэ халайааччыны быһыытынан араас үлэлээн киирэн бааттым биир сылы кыайбат иһигэр. Аны тэрилтэбин түмэргэ, тэрилтэбин бу холобура сыалга-хорго туруорарга дьону-сэргэни сэргэхситэн бу главный түмэр туһугар бу бырааһынньыгы туһанар этим. Бэһиэлэйдик атаарар. Дьыала бэһиэлэйдик атаарар батах бу дьон бары кыттаннар, дьон бары үөрэлэрэ көтөллөрө, дьон бары бу бырааһынньык тэрийсэн үлэлээтэхтии бырааһынньыктаатахтарына били түмсүүлээх буолаллар диэн. Ол оннук өйдөбүл куруутун баар миэхэ, потому что бу мин бырааһынньыктары Хаара дьылы буолбакка ханна баарар событияны бу дьону-сэргэни түмэргэ туһайыллата. Ону били көрү нары эккирэтэн били дьэ көрүлээн нарылаан ыллаан туйан диэн буолбакка бу дьон манна маннык түмсүүлэргэ кэлэннэр бэйэлэрин үөрүүлэрин көтүүлэрин, бэйэлэрин кыһалҕаларын, бэйэлэрин санааларын атастаһан бу ис ис дууһаларыттан аһыллан Онно кэпсэтэр обстановканы үөскэттэххэ, дьон коллектив бэйэтэ түмсэр. Мин ити, ити механизмы былыр-былыргаттан бүгүҥҥэ туһанаатым. Ол иһин ити хаҥа дьыл бэйэтэ итиннэ эмиэ ураты уолталаах. Эһи Прасковья Петровна билдим этэ Дед Мороз уонна Снегурочка буола сылдьыбыккыт дуо? Тэ ити бырааһынньыгы биһи дьиэ кэргэҥҥэ сүрүннээччи, тэрийээччи Прасковья Петровна. Мин буоллаҕына в крайнем случае хаам улааттааны уруулум таһаҕас таһааччы. Он аатын тэрийэрин да бастаан ута ол ыал буолан баран тэрийэрбитигэр хайдары чөл маннык кыараҕастык ылар потому что уолабыт кыралар, бырааттарбыт баластарбыт эмиэ аҕа ыал буолан эрэллэр аҕайах курдук этибит. Ол гынан баран үгэс ууруллубутунан дьэ сыл аайы бу бэйэбит дьугас аймахтарбытын мунньан кэпсэтэбит. Уонна маннык хаҥа дьыл көрсөбүттэн баһа сыл аайы. Онтон дьэ бу уһун кэмнэр аастылар. Били холобур Прасковья Петровна ол үгэһин төрүт бырахпакка сыл аайы дьэ бу сиэннэрбитин бастаан оҕолорбутун кытта оттон сиэннэрбитин кытта дьэ бырааһынньык тэрийэр буоламмыт били холобура Прасковья Петровна утренниктары сыл аайы бэйэтэ тэрийэр. Подарогы бартын биһи ылан хааччыы барыларыгар. Бастаан аҕыйах кутук этэ, билин буолан өттүнэн тахы Халааччынан тутаха подарок буолан Ону Прасковья Петровна уруок буоллаҕына аҕай аадахтанна бэйэтэ хороор Дед Мороз буолан эбэтэр Снегурочка буолан кэрийэн түҥэтэр этэ. Билим буоллаҕына ол дьэ түөрдөн тахха оҕону примерно ити сүүрбэттэ тахха ыалы кэрийэн наада. Оттон ыарырхатар буолан билигин түмэн биир сиргэ елка тураран баран ыҥыран барылара дьол оҕолоро. Ол оҕолорбут оччолорго кыра буолахтар билин бары улахан үлэһит дьоннор бэйэлэрин көрүнэр дьоннор гынан баран эмиэ били ахтаннар кэлэллэр потому что үөрэнэ хаалбыттар. Үгэсчи. Үгэс курдук. Иннинэн ол оҕолор оҕолоро внучатые племянниктер кэлэннэр. Все бат. Билин холобура мен былырыын хаҥа дьылыга сөбүтүгэр Прасковья Петровна тэрийэригэр били урукку урут туттарыта тахыбыт дьоннор. Били оҕолоро илдьэ кэлэн сотору өссө кэлэр хэнэниэхтэрэ дии. Ол иһин биир ол үгэспит салҕанан бара туруонан Прасковья Петровна улахан махталлаахтар. Сүүрбэ чыылаах уже Прасковья Петровна быйыл. Ити сиэннэрин, оҕолорун барыларын мунньан уже бэлэмнээн олор. Олорор дии. Оннук кыаллаачы. Егор Афанасьевич, мин эйиэхэ буоллаҕына туох көрдөрүөхпүн баҕарабын. Кып-кыра тоороххой видео хаалбыт соһуччу. Мин хаҥа үлэлээн истэхпинэ Чурапчыга командировка ыыппыттар. Онно тиийбиппит уонна чэһэдьиппыт, хотоннорунан чэһэдьиппыт. Очутаа гымҥа оннук Аха, онтон былаана эйиэхэ киллэрбиттэрэ. Онно эн была райисполком эбиккин. Сөп? Это ауаны сылын бүтүүлэригэр. Оннук аха. Ону былаана туох. Ону былаана Ол видеота вообще суох, туга звуга суох, олох кып-кыра маннык тоороххой хаалбыт олох. Ону мин эйиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Көрдөрүөхпүн баҕарбытым хараатта дьиҥин. Бу баар. Эдэр дэбиппин. Звук суох. Суох. Карта иннигэр. Туу кэпсээбитим буолуой? Мин манна Чурапчы улууһа кураан баҕайы буолан Амматтан Амма өрүстэн дуу, Лена өрүстэн дуу ууну бырахтарыахха диэн боппуруос туран. Ону кэсси турар булуохтаахпын. Ол карта тутурар бу. Ровно. Ровно. Көрө эдэр баайыммыт. Бу манна Россия бэстээлэр билигин колорати улуус баһылыгын курдук дуоһунаска. Оччолорго отуттан тахабыдыр хаастаах ийэ. Оҕо дьаҥын били хаҥа дьылы үчү тутан үчүгэй бырааһынньык ханаан кэлэ-кэлэ кэтээҕин. Билим буоллаҕына үлэ үөһүгэр сылдьар буолан дуу, биир сааһыран бараммыт эйгэбит кэҥээн дуу, холобура баҕар итини кыратык умна быһыытыйан бу кэтэһиллиэхтээх бырааһынньык диэн толкуйдаабакка кэлиэхтээх бырааһынньык кэлиэҕэ диэн сананан оннук сылдьар буолуохтаахпыт онуйан баҕар оннук буолуо. А так билиҥҥи оҕолор кэтэһэллэр кыра оҕолор. Сиэннэрбит уже хаан хаҥа дьыл кэлэрий, хаһан подарокпыт ылабытый диэн. Онно биһи сиэннэрбит туохтарын подароктарын диэн муруоска эрдэттэн уже хоруйан ыыталлар. Онтон дьэ ол эбээлэри уруску уустукка ыытабын диэн хомуйан ылан барытын барытын дьаһайар бэйэтэ. Онно те кэтэһиилээх бырааһынньык оҕолорго диааныбын оттон биһиэхэ тэргэллэ уже сааһырбыт сааһыран эрэ дьонорго ити бырааһынньыкыттан бу билигин олорор олохпутугар кэрдиис кэм быһыытынан кэлэн иһэр буолар. Ону дьэ түмүктэрбитин оҥостобут. Кэлэн иһэр сыл символа ытчы. Ити ыт туһунан тугу кэпсиэҥ этэй? Эһи дьиэ кэргэниттэр ыт мэлдьи баара дуо? Ыт диэн дьиҥинэн наһаа үрдээх символ дии. Киһи доҕоро, булчут, сирдьит. Ата биһи булчута дьоннор бу королевскай еще бааттаахпыт. Бу пупуллаҕына кэлэр буонна. Дьэрэ. Уози диэн мопс диэн чистокровнай боруода. Тохтугатын мааны, бу үс саастаах. Энньэнэн бу дьиэбитин иччи буолан, доҕор буолан Билин Шабаты биһини кытта олорор. Кининэн биһи астанабыт, таптыыбыт. Биһи дьиэ кэргэн осуна ыты элбэхтик бүлбү көрбүт дьоммут. Оннуттан ыкка да киһиэхэ да сыһыан биир буолуохтаах диэн оннук хайдар үчүгэй баа сыһыаннаахпыт бэйэбит. Олохчу. Символбыт дии. Онон эһиги дьыл биһи дьиэ кэргэҥҥэ улахан үчүгэй иччил буолуо диэн улаханнык эрэнэбит. Биһи бу бу биһиэхэ баар гынан баран дьиэ кэргэммиттэн уота таха киһи бары таптыыр, сүгүрүйэр табаарыс буоларбыт доҕорбут. Өйдөөх баайы, толкуйдаах баайы, атаах баайы, бэриниилээх баайы, только дьэ хаппырыыга уох. Хаппырыыга уох. Оо. Таптыгын да? Я таптатарын наһаа билиир уна. Кадит бу. Оттон бу ыт сыла хайдах диэн суруллубутай? Ыт сыла бу кэлэр буоллаҕына? Ыт сыла кэлэр буоллаҕына ытын бэриниилээх доҕор атас. Онон ыт сыла мин бэйэм биһи төрөөбүт сахабыт сиригэр биһиги сахалар ыты хаһан баҕарар атас доҕор быһыытынан тирэх быһыытынан туһаммыппытынан эһиилги сылга эмиэ тирэх доҕор буолан эһиилги дьылы үчүгэйдик этэҥҥэ түбүктүөхпүт диэн мин бэйэм испэр саныыбын. Эн былааны били ат ат сылыгар төрөөтөҕүн. Ону ыйытааччылар дии бу дьэ төһө анньынаҕыный, төһө өрүбүлэнэҕиний, төһө выпускаланаҕыный диэтэхтэринэ. Курутун этээччибин мин хынньаныахпын баардахпына спокойно этин үлэбэр олордохпуна дьэ хынньанабын. Ол аты сынньалаҥ үһү. Бэтим оттон мин ону үөрэнэ аалбыппын. Да? Оту бу саҥа дьыл бу 31 чыла кэнтэн дьэ уһун каникул саҕаланар дии. Мин саҥа дьылга обычно үс күн өлүбүн, хаам угаатаҕына. Первый, второй. Ол били ол дьэ кылааһым оҕолоро иккискэ кэлэллэр дуу, үһүскэ кэлэллэр дуу. Үһүскэ кэлэхтэн үһүскэ анньанабын, иккискэ кэлэхтэн иккискэ анньанамыр үлэбэтэххабын. Хылай. Ото дьиэбитэр буолааны дьэ хылай ото пирис чыыланы сиэннэрбити кытта, оҕолорбуту кытта хылай ол бииргэ ылабыт. Бу манна. Манна. Эҕо манна ботах оҕолорбут улааппыттаргына көһө дьалабыт. Холоро быйыл кыра кыыспыт ыллахтаах бары. Былырыын улахан кыыспыт ылбыппыт. Иллэрээ бэйэбит ылбыппыт. Эһиил бэйэбит ылыахпыт. Бу көһө дьоммут ити биирэ Эккэнэн буоллаҕына уже ырааттыы ыраатта. Бу Дьокуускай куоракка киириэхпит алла Хаҥа дьылга 12 чааһы дьиэбитигэр ылан бараммыт оттон Саха театра барабын. Сыл аайы Саха театрыгар 12-тэн түүн биир чааска Саха театр тиийэн хасы да алтаал олоробун. Сыл аайы? Сыл аайы. Ол онно доҕотторбутун кытта Андрей Савич Борисовтыын, Александр Николаевич Жирковтуун, Айсен Сергеевич Николаевтыын дьиэ кэргэттэрин сыл аайы биир чаастан хасса далтаал олоробут. Ака мин ону бастаан үчүгэйдик туохтаабат этим гынан баран дьэ ол онно аһыллан бу һылбы хайдах түмүктэннэ, туох ситиһилэннибит диэн били киэҥ хоҕустук, философскай хоҕустук онно түүллэһэбит. Саҥа дьыллаах остуол диэн эмиэ бэйэтэ туспа тема буоллаҕа дии. Итиннэ эмиэ биир булгуччулаах туох диэххэ бүлүүдэ оливье диэн ааттыыллар дии. Эн ити салааты төһө сөбүлүүгүнүй? Мин дьиҥинэ аһы үчүгэйдик сөбүлүүбүн. Тэмин көрүммүттэн да көстөр буолайын. Ону ити итиннэ кыттыһабын мин. Мин аһы барытын астыбын. Аны манна элбэх киһи атастаҕар билэр ону. Сахалыы аһы алаадьыттан, күөччэхтэн иһин хаҕалаан, бирэскиттэн хаҕалаан бартын бэйэм дьаһанабын. Ото саҥа дьыл остуолугар кыттыһаҕын? Эбэһээт тымныы аһы бартын бэйэм дьаһайабын. Ол эн коронкан диэбит курдук. Били күөччэх оҥорон бараммын туох оҥоробун? Мартышка. Мартышка диэн оҥоробут. Уонна ити быар, балык кыһыыта, бэлэмнээһинэ ити барыта миинэн бар. Это дьэ туох да этиитэ хомуруйта барытын бэйэ хаҥата оҥорон бэлэмнээн кэбиһэбин. Уонна туохтуулар дьэ остуол туоларын дьэ кэпсэтэллэр дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ сыл хайдах ааста, тугу ситистибит, тугу ситиспэтибит тиин диэн курдук дии. Икки чугай холору республика куһаҕана хаанар республика манна элбэх балайдааны ситиһилиннэ. Хамнаспытын кыра да буоллар үрдэттибит. 2016 сылга хамнаспытын үрдэтиэхпит диэн былаанныыбыт. Ити улахан дьоҥҥо улахан наада дии. Ол гынан баран бэйэм дьиэ кэргэммэр бэйэм икки бырааппын үтэрдим, 2017 сылга Бүтүн эмиэ кыра оҕус санаалаахпын. Тон олох буолла дии. Олох диэн олох онутун. Онон мин ити ол дьэ хаа дьылга кэллэхпинэ төһө кыалларынан дьоммор-сэргэбэр доруобуйаны баҕарабын. Доруобай киһи доруобайдык ыртаана дьоллоохтук сананар. Ону ити бэйэтин көрүнүөн истинэн эмиэ наада киһи. Итигирдик. Онон хаа дьылы көрсүү диэн элбэх толкуйу биэрэр, санааны биэрэр. Онно Самое главное бу инники эрэллээх буолууга төһө кыах баарын санатар. Алыптаах бырааһынньык дьиҥинэн токуйдаан көрдөххө. Бу саҥа дьылдан киэҥ бырааһынньык. Ыллыбыт да хампааска туран баран, остуол тардан баран олорбоппут, потому что бары ханыыбыт, бары толкуйдуубут, бары туоҕу эрэ үчүгэйи наар баҕарабыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ, бэйэбитигэр. Онно бу үчүгэй буоларыгар дьэ туох кыахтаахпыт ону дьэ толкуйдаан, сүбэлэһэн, онуттан дьиэбит урууппутугар онуттан хас биирдии киһи бэйэтэ таһыма тустаҕынан буолар. Ким эрэ баҕата наһаа улахан буолар, ким эрэ баҕата кыра буолар. Ол гынан баран дьол ону иһитистэҕинэ киһи дьолун таһыма тустаҕынан. Ол ону биһиги сахалар үчүгэйдик билэбит. Саха дьонун үчүгэйдик өйдүүллэр. Тем более биһи олорор сирбит-уоппут этэргэ дылы балаһыанньабыт оннук хоҕуруулар курдук буолбатах биһиэнэ буотун ураты өнньөнөн биһи итинник түгэннэргэ сыананы балай даҕаны киэни толкуйдаан баран биэрэбит. Оту бу 2010 сылга эн туох ыра санаалааххыный? Мин ыра санаам диэн 2010 сылга. 18 сыл балайдааны утарсыылаах балайдааны уустук уустук балаһынньалардаах кэмнээх ол курдук политиканы кытта эбээстээх. 18 сылга биһиги кулун тутар 18 күнүгэр президеммитин быыбардыахтаахпыт Россия государствотыгар. Итиннэ дьон улаханнык хайдыспакка өйдөөн, түмэн, толкуйдаан кыттара наада. Онно мин улаханнык дьон долгуйда тахыбатыар баҕарыам этэ. Иккиһинэн, күһүн тиийэммит аны республика Ил Түмэммитин талыахтаахпыт. Онно биһиги эмиэ хайдыспакка хайдары итэҕэйэр үлэлиир-хамсыыр дьоннору таба тайанаммыт Ил Түмэммитин таларбыт наада. Наһаа хайдыспакка, наһаа үөхсүбэккэ. Онтон үсүһүнэн бу биһиги хас биирдии киһи олоҕун таһыма үрдүүрүгэр туора хаҥа хардыылар киирэллэрэ. Киһи хамнаһа, дохуота үрдүүрэ наада. Аны мин иһи билэргэ курдук 2010 сылы республика бу дьарыктаах буолунуга хайдары көҕүлүүр, дьарыктаах үлэлээх хамнастаах буолууга биһиги дьаһанарбыт курдугуна аналлаах сылы биллэрэн турабын. Дьонно ол үлэбит хамнаспыт таһаарыылаах буоллаҕына, то биһи киһи билиҥҥи үйэҕэ үлэлээх хамнастаах буоллаҕына оччону ситиилээхтик олорор. Он ол хайысха үлэбит наада диэн. Ото тус бэйэҕэр тугу баҕараҕын? Мин тус бэйэбэр то мин эрэлим диэн мин тирэҕим диэн дьиэ кэргэним. Ол иһин дьиэ кэргэним оҕолорум, сиэннэрим Прасковья Петровна эйэ-дэмнээхтик эмиэ кэлэр сылы тон олорон ааһарбыт, тиийэрбит наада. Итиэннэ оттон туруоруммут сыалабын бэйэм сыл аайы сыл сорук туруорунабын. Быйыл маннык ситиһиэхтээхпит, маннык тиийиэхтээхпит, маннык дьаһаныахтаахпытын. Олорум били туһаайалларбыт сыаллар соруктар бата республикам дьонум сэргэтин туһугар. Ол мин бэйэм туох да наадыйбаппын, бу олорум курдук олоробун, маннык туох да наада А так самое главное будет дьонум сэргэм, норуотум хайда эрэ өссө инникин хаамтын, өссө дигин диэки хардыылаатын диэн оннук өйдөөхпүн халаах ол онно дьэ үчүгэй хамсааһын таҕыстын диэн баҕарым. Ото билигин биһини көрө олорор көрөөччүлэргэ эн туох баҕа санааҕын тириэрдиэн этэ? Саха киһитэ бүгүн аан дойду таһымыттан хаасыба сайдылланна. Онон онно дьэ тирэҕирэммит дойдубутун сэргэбитин өрө тардан бэйэбитин дьүһүммүтүн бодобутун өрө тарданан норуот быһыытынан өссө эрэллээхтик иннибитиги хардылыхайын олоҕо сылгы диэн ыҥырыам этим. Республикабыт Ил Дарханыгар махтанан туран киниэхэ, кини дьиэ кэргэнигэр саргылаах Саҥа дьылынан өссө төгүл эҕэрдэбитин тириэртэбит. Үтүө санааны, сырдык ыраны, уостубат тапталы, уҕараабат уйгуну баҕарабыт. Үрүҥ күннээх кэрэ дойдуну көрөртөн, таптыыртан, айартан-тутартан, дьон туһа диэн үлэлииртэн-хамныыртан ордук дьол суох. Дьол сүрэххитигэр, дьол бэйэҕитигэр, дьол аттыгытыгар, дьол тулалыыр эйгэҕитигэр баар. Дьоллоох буолуҥ!